Bon bini den otro espacio cu entrevista djis despues di noticia, bo punto di enfoke cu señora Marilyn Moses. E ta di Movimento Progresivo Natural, un encuentro naturalmente cu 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 awor aki Juni Joseph a cabia haci cu señora Marilyn Moses un rato aki ta trece cu nos na apertura di nos programa awe meinta. Mi a bisa cu tin diferente asunto cu ta inquietud di señora Moses. Bon, tur cos bo por atende den reunionnan di parlamento cu ta keda conboca, si nan keda conboca, reunionnan cu ta keda pidi, etcetera, mester duna di conoce. Pero reunionnan no ta keda concede ta un dje puntonan di reserva señora Marilyn Moses tin. Señora Moses, bo minister ka nos. Bon dia. Señor Rufina, felis meinta pa abo, felis meinta pa tur bo colaboradornan y tambe pueblo di Corsou. Bon, nos ta papia dje cosnan cu mester keda atende, pa atende nan entre otro ta importante reunionnan cu keda pidi, nan mester keda conboca y mi ta tende di señora tambe Cu e tin reserva. E tin su problemanan cu e manera con presidente di parlamento ta actuando. Ta corecto, señora? Sigur, sigur bo tin tur razon, Dwight. Loke cu nos a bin ta constata ta un desaroyo hopi preocupante. Y dicon e ta preocupante? Pasobra un parlamentario ta scogi pa pueblo. Y e tin cu representa pueblo. Na momento cu tres parlamentario, pasobra esey ta reglamento di orde ta bisa bo, tres parlamentario tin cu firma ora tin un peticion di un reunion. Anto nos a haci esaki den pasado, mi ta kere fresco ta den nos memoria MDPT, e team cu nos kier a tende den parlamento, logicamente ora cu tin un team ta traha cu placa di pueblo bo tin cu bin responsabilisa. E reunion aki nos a pidiel e for di den februari, nos a manda un recordatorio april, nos a manda un recordatorio juni, nada. Ke men di un persona cu ta e persona di señor Millerson ta dicidi cu e reunion aki e no ta yam'é. Mi ta bin cu mas. Nos a yama un reunion riba Fefik. Skol ta bai habri. Hopi mayor tabata reclama cu nan ta wordo manda van kastje naar de muur, di links pa rechts, sin sa unda nan tin cu bai inscribi, kico nan tin cu spera. Dieshete di juli nos a pidi esey. Nos a pidié como un reunion urgente. E di dos reunion cu nos a pidi riba e mes dia ey ta un reunion pa garantisa continuacion di cuido. Dia dieshete di juli. Reunion yamá ku urgensia. Te awe e reunionnan aki no ta planiá. Pero nos ta mira den e promé siman ku ta bini aki, diestres di di ougùstus, tin yen reunion di kontinuashon. Awor e reunion di kontinuashon ta bisa bo kaba ku e no ta urgente. Pasobra e reunion a kuminsá kaba, abo mes komo presidente a posponé pa. Te otro aviso. Ke men di e Sea no pa ta urgente. minister bay investiga cos of akico. Delay, delay. Nos tin yam'é delay, duna tempu pasobra tin un otro fenomena ku mi ta bay menshoná. Nos ta pidi reunion, anto presidente ta disidí ke ta pone komo punto di agenda. Ke men di un reunion yamá pa X, Y, Z ta bira punto di agenda E ta bay uno, forma parti di agenda anto di e otro. otronan, Moses ku oposicionnan ki ta bin kai agenda punt dos, ke men e mes ta traha un potpuri einan, anto ora e kaba e ta schors mei mei kaminda, anto bo agenda ku bo reunion ka bira punto di agenda no ta yega na beurt ainda. Oh. Nos a yama un reunion. Mi ke pa bo realisá, Dwight, nos ta trahando dirigí, konsistente, anto nos ta bai riba e nesesidat di pueblo. Ta nifiká ku nos ekonomia no ta stanká mas, e ta koriendo atras. E ta, laga nos bisa, ta bai den negativo. Ta un prioridat. Nos a bisa, laga nos yama un reunion komo oposishon, kaminda nos ta invitá Minister di Desaroyo Ekonómiko, nos ta invitá tambe Minister Zita Jesus Leito pasobra nos sa ku tin kosnan ku tin ku kambia pa ekonomia ki kana, si no hamas e lo kana. Anto e reunion aki nan a pone komo agenda punt, nan a laga Minister Martina bin estrená tur su su plannan ke tin òf soñonan, laga mi nan yama nan soño. Pasobra na momento ku bo tin un vishon, anto bo no ehekut'é, bo no kuminsá kana, ta un soño ta keda. Ke men di su soñonan pa pueblo keda kontentu ku soño, pero de facto nos no tin nada, anto el a kap e reunion e ora einan, pone ku posponé te otro aviso. Agenda punt dos, esun di mas importante, kaminda nos lo a bin duna nos aporte. Pasobra nos no bin pa kibra, nos a bin pa konstruí. Nos a bin pa konstruí den sentido si ta EOP tin kosnan wantá, anto esei ta asina, ta un echo. Ban wak kon nos ta ban drecha e kos aki pa ekonomia kana. Ehèmpelnan, tin vários hende ku a inbertí, pasobra ta blo grita mester inbertí, mester inbertí. Vários invershonista ku a invertí den nos pais ku ke invertí, laga mi korigí, ku ke invertí. Pèrmitnan ku a yega pa konstruí, pero ora e invershonista, e finansiadó, e finansiadó mira ku mi ta bai saka mi sèn, e ta bisa bo, sòri, e proyekto ami bo bai ku bo pasobra si ta dos piso, un piso so bo tin ke mende bo ta bai te ocho meter, dos piso, sero ku unu, ami no ta bai saka mi sèn, ke mi no ta bai hinka mi sèn na e kos ei Pero bo òf. por haña un pèrmit Si nan a evaluá ku bo ta kai bo e EOP? No, EOP, no, EOP ta stipulá tambe kon haltu bo ta bai ku bo edifisionan. Edifisio, si. Ke men di esei tambe ta un parti di e EOP, e Eilandelijke Ontwikkelingsplan, kon bo ta bai desaroyá Kòrsou, ku esei ta stagna. Si nos wak Marriott, Marriott a haña pèrmit den e periodo di gabinete Pisas kaminda señor Cordoba a eksonerá pa sigui bai mas haltu. Ta p'esei, niun hotel no ta bai kuminsá awor ki bai ocho meter. Esei laga nos ta honesto, anto si kualke otro un invershonista ke bini, e ta bin, pero su finansiadó ta bis'é sòri, pero abo ke bai invertí, pero ami komo finansiadó no ta mira komo ta bai bo Mi ke sèn para bèk. ketu einan un ratu, pasobra tin be mi ta un tiki konfundí den e kosnan ku ta stroba di EOP o laga. Pasobra EOP tin un kos di basta embergadura Zonifikashon. ku tin Den dje ta un importante punto di un balanse den loke nos tin ku hala den i loke nos tin ku saka afó na hairu etc. Áreanan Naturalmente. bèrdè ta importante. Sigur. Pero tin, awor un ta splika bon tin beta kua ta e partinan di EOP ku ta opstákulo. Señor Dwight. Tal bai. Den e cultura politico cu nos ta biba den aki tin un tendencia di demonisa hopi cos cu nan no ke pa sosode. Demonisa mi ta yamele pasobra bo ta papia malo di dje, bo ta bay manipula bo informacion di manera cu hende ta cuminsa kere cu ta bo ta esun cu ta papia berdad, anto tur hende ta cuminsa cana bo tras. Anto e cos aki cu EOP asina el a cuminsa. Mi por bisa bo bon cla cu Mi tabata den parlamento, hopi di nan ku ta e awor aki no tabata tei, kaminda señor Max Heintje ku a bini ku e e reunion aki pa laga nos ban kambia e EOP aki. Of eigenlijk el a bisa den su palabranan bente kos aki den koe shushi. E tin tur rason. E koe a shòk hopi hende. E reunion a kaba den sinku minüt. El a kaba den sinku minüt pasobra tur hende keda manera warda ki bo ta bai hasi benta e OP den Constitution Theory ta nifiká tur nos parkenan, nos koralnan bosan ta bai destruí nan. Awor laga nos ta bon kla. E ora ei el a tuma un posishon di hala atras anto el a hi el a sòru pa nos por bai buska informashon. Konosementu ta poder. Si bo no tin'é. Si bo no tin konosementu, lo hasi mal uso di bo poder ku eigenlijk ku bo mester tin. Bo ignoransia. Ta p'esei e Palabra di Dios ta bisa bo tambe, E pueblo pa medio di su ignoransia ta peresé. Ta p'esei. Nos a buska konosementu, parlamento ta na un nivel, tur hende a komprendé bon bon, tende ki e koki nos tin ku bai, pasobra na 2015, imaginá bo, na Miami, nos a bai e seminario kaminda tabata papia di Small Island Development, ke men di organisá pa KPMG. Kon bo ta bai desaroyá paisnan chikitu, islanan chikitu. Tabatin Saint Kitts, tabatin Cayman Islands, Trinidad, vários di e paisnan tabata tei, Kòrsou tambe, representá ku parlamentarionan i ministernan. Awor aki tin dos minister ku a presensiá E seminario ei sintá den gobièrnu awor aki. Anto na e posishonnan ku eigenlik tin ku hasi algu, pasobra ta señora Susi Susi Camelia Römer ta unu, anto Zita Jesus Leito. Ke men di e gobièrnu ki tin un oportunidat oro ku konosementu pa kambia kos, pero sinembargo no ta kambi'é. Ora ku nos tabata ei, e e spesialista riba e tereno a bisa nos bai. El a wak nos EOP, e di ku nos bai anto kambia e koi awor aki. Ke men a konstatá ku e kos aki no ta bon. E no ta bon pasobra e ta stroba desaroyo i loke ku bo ta haña ta dor ku bo no ta sta bezig ta update bo sistema, bo ta ña bo ta exonerá aki, exonerá aya, tambe bo ta haña korupshon aki, korupshon aya, bo ta haña partimentu di tereno aki, partimentu di tereno aya, obstakulisá eigenlijk konstrukshon di kasnan manera mester ta, barionan manera mester ta. E di no, bai bo san strukturá e koki pasobra e falta struktushon, strukturashon i e tin tur buraku habrí pa eigenlijk bo kabe destruí un pais. Esei ta eigenlijk loke a wòrdu bisa. Nos a bin Kòrsou pa nos hasi esei, pero no a demonisá, no, nos koralnan ku yen kos. E zonifikashon ta netamente pa bo bisa e área aki mi ta desaroyá, e área aki mi no ta desaroyá, mi ta mantené komo parke. Mirando nos ke desaroyá e parke, esaki ta turístiko, pero nos ta bai sòru pa nos protehá e koralnan. Ke men di unda mi ta bai hasi agrikultura, tur eseinan. Ke men bo ta bai, bo ta strukturá bo pais di un forma, tur pais ta strukturá, pero Kòrsou ke tu bai ke keda den e EOP ku no ta favoresé nos. EOP ta fe 1995, anto ta basá riba un lei di 1926. Mi ta kere si bo bosan papia ku Max Heintje, e ta splika bosan tur detaye di koki pasobra e konosementu ku mi tin, mi ta yama danki na dje. Anto ta asina nos mester traha. Asina nos mester traha pa Kòrsou, no pa partido, pa Kòrsou. Partido ta despues. Ke men por a traha pa e pueblo promé, despues partido, despues pa e polítiko. Pero aki na Kòrsou a draai e om. E politico prome, despues e partido, anto pueblo podisé. Ta asina e ta. Ta asina e ta. Pueblo podisé. Pues, ora cu nos a yama e reunion aki, ta netamente pa nos trece na cla cu señor Martina, bo por bin cu cuanto plan cu bo ki. Bo a bisa eigenlijk prome cu bo a bay na 2015, Ora el a sali for di gobierno, el a bisa ke tin 41 proyecto den pipeline. 41. Tremendo! Ni un no a sali for di for di e pipa. Anto e motibo dikon ta tin di e proyectonan ki a haña permit, pero e inversionista no ta mira kon e ta bai saka su sèn, return of investment. E no ta mira. Ki men Un di. plan e ta tin un dia anto. Bon, awor e ora nos di bon si e go, so ami no ta comprende con un gobierno ta pesey bo tin nuebe ministerio, anto bo ta un gobierno, bo tin ministerraad, bosan ta suppose di traha hunto. Cu ami ta na stoel di minister Martina, mi ta yama minister Zita Jesus Leito, mi ta bis'é ban bebe kòfi un ratu. Ta kapuchino bo gusta òf ta espresso? Kua di nan bo ke? Anto ban wak kon nos ta ban solushoná e problema aki pasobra akinan sí nos no por keda para i realisá ku ora un gobièrnu no, kada un ministerio den un gobièrnu ku avansá, ku hasi un kos pa pueblo ba bendishoná e gobièrnu. Bosan tin pluspunt, pero nan ta bringando otro. Nan ta bringando otro. Awe, sintá akinan mi por durf bisa esei pasobra E men nan den gobierno mes ta bringando otro señora? Nan mes ta bringando otro pasobra señora minister Steven Martina busca e tape di e reunion cu nos a tin agenda punt een caminda la estrena su proyectonan un di nos preguntanan tabata EOP y el a admiti si EOP tin cos na wanta e tin cos na wanta awor kico falta nos minister cu tambe loke score mi ta supone. Ku e tin e EOP ei ke tu bai wantá. Tabatin un komishon tempu ku minister Camila Römer tabata sinta e di tin un komishon ku ta bai traha riba e kos ei kaba. Nos ta papiando di yanüari 2016, dieshete. Nada, ketu, ketu. Anto e ora nos a bisa señor Millerson ban un tiki serio anto stop di insultá. E inteligencia di pueblo stop di lastima e pueblo aki. Bai e confronté personalmente Con balaga, sigur. señora. Bai e cu e meneer Millison puntré, ami conoce meneer Millison bon, mi ke men bai e ki impresion bo haña? Ora bo puntré mi di Millison bo ta ronkel cu e reunionnan conboca aki. Kiko ta Señor kiko? Millerson ta dushi hende. Ami cuminsa na bisa bo asina. Señor Millerson mes como persona Mi sa, mi sa. ta dushi hende. Pero un t'esei t'e problema. E problema ta esunnan ku tine na kabuya. T'esnan ku tine na kabuya t'e problema, pasobra ta nan ta dirigí, señor Melson, ku e Of tantu. esnan ke ta laga tene su kabuya, señor. Bon, ta dependé, ami no sa kua dia lo wòrdu traha, mi por papia dje esei. Esei sí mi por bisa bo, pero un kos sí mi por bisa bo, ku nos na Kòrsou aki ta reklamá hopi ku nos ta keda haña gobièrnu tras di gobièrnu e mesun resultado. Pasobra bo por kambia e kabainan, pero esnan ku ta sintá Riba e kabainan, e ginetenan, ta nan ta dirigí. Anto, tanten ku nos keda permití e kultura aki, nos no ta bai dilanti. Kon ki brea, señora? Aso esei ami ta ansioso pa sa. Laga mi kuminsá na bisa bo ku Movementu Progresivo no a bin pa nos partisipá den posishon. Nos a bin riba mishon. Anto nos mishon Ta pa e pueblo di Kòrsou aki avansá pasobra nos sa ku e por, nos tin tur konfiansa ku e por. Tur konfiansa. Anto kisas e programa aki no ta sufisiente largu pa nos papia di tur esei, pero pueblo di Kòrsou tin potensialnan grandi i asta esnan sintá awor aki ta rekonosé esei, pero mi no ta mira nan ta ehekut'é. Kon bin bo ta kere, señora? Pasobra pa mi ta absurdo. E Bo ta ginetenan. wak ento bo no ta hasié. E ginetenan ku ta manda e kabai den e direkshon ku nan ke. Ke mende e kabai ki no ta yega finish line. Ma kere nan ta sinta E riba e kabai no ta kabai pa yega. laga yega un finish. E kabai ta bai e direkshon ku nan ke. Pasobra finish line ta nos tur lo lo probechá dje esaki. Ta nos tur. Finish line, awe nos tin e Senior League ta bin Kòrsou. Ta nos tur ta probechá. Nan a gana pa nos tur. Pero e kabainan ki no ta koriendo pa nos tur. E kabai ta koriendo pa sierto ginetenan, sierto gruponan. Pa partido? No ta pa partido, e ta mas leu ku partido, tras di partido. Tras, ami ta papia kos kla manera ta, whoever wants to believe it or not, Tin nan asuntu. gruponan di interes grandi ei tras ku Ke gobierno tu ta bai, trahando na nan merced. ke tu bai, anto e hendenan ki no ta bai haña sufisiente. Ke men di nan ta riku kaba, Rekete I nan ke riku mas? i nan lo ke mas. Anto nan no ta stop te ora bo stop nan. Awor nos no bin pa stop nan, nos a bin si p'e pueblo. Nos a bin pa nos traha p'e pueblo, anto nos ta kanando nos kaminda. Slowly but surely. Nos ta kanando nos kaminda pa Ora ku nos yega kaminda nos tin ku yega ku pueblo disidí di pone nos einan, nos mustra pueblo ki nan potenshalnan ta. Ki lo bo bisa esnan ku tur ora ta bisa mi, ora mi tambe ta ekspresá sierto inkietut i mi sa di otro hende ku tambe ta ekspresá di nan, anto bo ta tende komo reakshon, No, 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 Dwight! Ki bo ta kere bo por kontra e grupo ei? No, e forsa di hende ta di tal forma ku lo bo hasi muchu kos, Dwight. Ta kiko i kiko. Bo ta bèrdat si, Dwight, pero ki bo ta bai hasi, Tin Dwight? un poder, un poder ku ta mas grandi òf dos, dos. Esun promé ta Dios. E di dos ta e pueblo. E pueblo tin un poder asina grandi den su man ku e pueblo no ta konsiente di esei. Un pueblo ku no ta mobilisá i no ta sali dilanti pa nada ku ta E pasa. pueblo tin ku kuminsá skohe na momento ku e tin tur informashon atrobe A tur dia tin hende konosementu. zundra den programa i Juni No, Joseph ta tardi a aki. kon atrobe konosementu ta poder. E tin ku tin konosementu di ken e ta votando p'e, si ta pa e kabainan òf ta pa e ginetenan. Ah si? Te votamentu so, pasobra segun mi, Entre otro. en tin sentido di lucha tampoco, pasobra ora ka bai nei ta faya, of e ginetenan, e pueblo ta laga nan bai den e direccion robes toch. E pueblo a cansa y e pueblo ta lastima, pero nos tin cu cuminsa educa e pueblo, empodera e pueblo, pa e pueblo sa cu e poder ta den su man. Ta abo ta scoge, abo por kita. Anto ora bo ta papia di subi caya, Abo por kita. Bo por bisa mi no ke e gobierno ki mas of mi no ke e direccion cu bosan ta bay aki Pueblo mas. ta consciente suficiente bo ta bisa dje esey? Bo sa Dwight a yena e pueblo aki cu miedu. Anto miedu ta net contrali di fe. Ora bo tin fe cu algo ta logra Bo no tin miedu. bo no tin miedu. Pero a yen'é cu miedu. Laga nos ban bek un tiki den historia. Ora bo bay caminda ta tin si y no. A priminti, no, tende ki si bo skohe, no, bosan ijskast ta bai ta bashí. Skohe pa ijskast yen. Awor nos por kana buska e 25% nan ku sigur ku a kai sigur ni ijskast nan tin. Sí, sí. Anto e ora ei nos tin ku kuminsá realisá ki poder nos tin anto kuminsá kané. Anto sin miedu, pasobra ora bo ta kana ku miedu, miedu ta kontral di fe, anto nèt e kos ku bo tin miedu dje ta bai sosodé. Ke meni loke ku nos ta laga nos bisa ora nos ta traha ku pueblo, nos ta duna nan informashon, e ta gratis. Ora loke ku nos tin nos ta duna pueblo gratis. Mi ta un médiko, nos ta kana bai bario, nos ta duna nan konosementu di kon atendé ku nan salú. Nan mes, un tin mester warda gobièrnu, kuminsá abo mes, empoderá, anto sa kon sali dilanti. Pasobra e pueblo aki no tin mester keda pará kaminda e ta. Laga nos kuminsá kana, anto nos ta duna nan tur loke ku nos tin pa nan kuminsá kana. Gobièrnu, un bia mas, ami ta ta mira ku e tin ku sòru pa e kondishonnan t'ei pa e pueblo por desaroyá. E tin ku sòru pa e eskohonan ku e pueblo ta hasi ta e e tin chèns pa hasi e eskohonan korekto. Ke abo tin ku sòru pa e kuadro. Den un reunion, ora nos ta papia over di red tape ku red carpet, Ami sa ku bo ta kòrda, señor Dwight, ku e partido par a kampañá ku red carpet. E ta kita red tape. Ora nos a hasi e pregunta kon ta pará ku e tapijt so ni un punta di dje nos un mira ainda, a bisa nos ku tin invershonistanan na Kòrsou, e sektor privá no tin ku sinta warda red carpet, laga nan kuminsá invertí, pero bo a kampañá kuné. Ba kampañá kuné, anto awor bo ta bisa nan, Tende aki, bo mira tapijt ainda, pero kuminsá kana e tapijt ta bin. Anto, nos ta puntra nos mes, Tende aki, bo mester ta konsekuente? Sí, konsistente. Bo a primintí e pueblo esei. Anto awor mi ta tende ta bai tin un reunion over di Red tape pa bai red carpet mi ta hopi ansioso pa mi mira ta ki minister president bai bisa bo pasobra el a kai wis den un reunion un par di siman pasa ku no sinta warda e kos ei bai kuminsa inverti awor mi ke wak kiko e tin di bisa pero loke ku mi ke bisa Dwight ora nos bai wak e potensialnan di Kòrsou mi a kabi sali un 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 kumbre e ta. Na Merka di turismo. Pasobra nos tin tres pilar di ekonomia mayó, esun finansiero, e sektor finansiero nan mes a kaba kuné kaba, refineria tambe ta bayendo den direkshon di sero. N ta ke mi ke. Bo tambe ta preokupá, señora? Mi ta hopi preokupá. No ta ke mi ke. Tin klaridat. Señor Dwight, ora bo ta un hende ku ta konstruí, Bo no ta kibra anto kaba bai konstruí. Bo ta konstruí ora bo tin un kos mas mihó bo ta kibra esun ku ta ménos bon. Bo a yega mira un hende ku ta den un kas chikitu di palu, kibra su kas keda pará den Anto pa despues bo a konta asi. No, no. Den e kaso aki nos a papia bon kla ku kaminda nos prome minister, señor Rhuggenaath, tin e kurashi. Di kore ku Guangdong Zhengrong kibra tur negosiashon awor aki nan ta na London ku claim riba e pueblo di Kòrsou. Bo ta kere nan ta claim era señora? Nan ta bezig kaba. Nan ta bezig kaba anto tin un par di kosnan ku nos ta papia di dje ku men di konosementu, konosementu, sabiduria. Ora bo ta un lider bo mester tin sabiduria. Anto no tur ora bo ta yele si bo ta kere ku bo sa tur kos. Ora bo ta kere bo sa tur kos bo no ta haña nada. E nashon chines ta un nashon hopi spesial. Nan tin nan karakteristikonan mesun kos ku nos tambe tin di nos. Bo tin ku siña konosé ku ken bo ta bai laman. Hendenan aki no ta akseptá insulto zomaar. Dor di kibra MOU, Heads of Agreement, addendum, pasobra ta bo mes ta ta den tur. Sí, bo ta Anto bo tabata den tur. Ke men di, no bin bisa mi ku bo ta bat, bo ta drumí, bo ta tei bon kla, skerpi, pasobra te asina nan a bende bo dia di elekshon. Pero Un mi a keda minister yòn, splika ku dinámiko, ora on the pi, go. ora nan a pidi hendenan aki bin mesa. Ku sierto kosnan ku nan mester a bin kuné nan no por a kumpli kuné, Esei etcetera. no Esei ta e ta bèrdat. argumento ku ta Esei dona. no ta bèrdat, señor Dwight, pasobra e hendenan ki nan no a haña pèrmit pa subi e tereno di isla pa nan a hasi nan due diligence. Nan no a haña e chèns, e fair chèns ei. Anto un kos mas, China Kisas hopi hende no sa, pero no ta eksistí un kompania chines ku no ta di estado. Anto nos por a mir'é, paso si bo wak ora nan a papia ku Guangdong Zhengrong tabata señor Binyang Chen. Despues nan a papia ku diferente otro te mesun señor Binyang, paso e chines ke mende ta loko bo ke wega bo ke hunga, wèl nos tambe ta hunga e wega. Ta manera dia m'a bai traha un e promé bia na EHBO. Ora nan di, mi ta di mi kabeinan di flègtu na diesnuebe 92. Ora ku mi ta pará den e kamber e hendenan di, m'a puntra nan si nan por laga un miembro di famia keda seke pashènt. Pasobra ta esei ta regla. Nan di ku mi ora e dòkter bin, nan ta disidí. Bon, okey, ami tambe ku e táktika di bin Yang Cheng. M'a sali for di e kùp, m'a kana un rònchi, bo la bin bèk, m'a ser rekonosí, dòkter Moses. Ke men di te mesun kos, asina chines ta hasi ku bo. Bo ta bin, ah, bo n ke Guangdong Zhenhua, bo ke bai otro kaminda, ta wega bo ta hungando, mi ta na bo e mesun hende kiko ta e spokesman, anto laga mi wak kiko bo ta bai hasi. Anto. T'esei ta e wega ku China a hunga ku nan. Anto e ta un insulto i nos tin ku para nèchi, ku rèspèt, ku dignidat ora ku nos ta negoshá. Nos no por negoshá ku paisnan trata nan manera ta kon ku ta, m'a kibra e e negosiashon kla, mi ta bai otro kaminda. Anto kere ku e paisnan ki, sigur un pais manera China lo akseptá esaki. Ke men di nan ta na London i Ojalá ku por bin un fórmula pa skapa e pueblo di Kòrsou aki for di e claim ku lo bini pasobra nos lo no sobrebibí esaki. Nos ta realístiko, nos ta wak e kosnan ku un bista kla, pero nos ta kere ku señor Ruggenaath a hasi un fayo hopi grandi i e te ainda e no ke rekonosé. Pasobra loke ku nan a hasi ta e táktika di demonisashon, demonisá Guangdong Zhengrong, Anto pa nan sigui pa tur hende kere ah nan ta tin sèn ta ta ti para nan a bin tira anto pa sigui bai. Esei no ta e kaso ora nos a papia den parlamento di bo ta deal ku hulandes nan ku Shell el a ninga redondamente awor ke ta admiti ke ta deal ku Shell i wak den pronto ku ta biniendo kita Shell ta bini aden. Abo ta konvensí dje Mi ta konvensí ku Shell ta biniendo aden. Esei ta loke mi ta E cosa bisando ta un bo. bon desaroyo pa nos despues ku nos eksperenshá nan den e forma ku nos a eksperenshá nan. Si e gobièrnu aki ta riba e trayekto ei bèrdè, e ta korekto bèrdè, señora? Kita bo sinti bendo nan? Mi ta kere ora nos a sigui e reunionnan di parlamento, si nos no ta tin tempu pa sigui nan bai bèk wak e tapenan skucha nan bon. Bo tin ku skucha bon ora un hende ta papia. El a bisa Shell no ta interesá den e refineria. Ta berdad, Shell no ta interesá den refineria, e ta interesá den LNG terminal. Esei ta interesá den dje. Anto e ta interesá den dje offshore, ta nifiká ku pa Kòrsou, pueblo di Kòrsou e kos no ta trese trabou. Ke men di, nos tin ku skucha bon ora e minister aki ta papia, pasobra e tin maya no e so, tin un par di nan. Un señor, un minister Gijsbertha tambe gusta bira palabra, anto nos por yera riba esey tambe. Sí, e ta bira palabra, anto e rekere ta babu na awa, pero no, nos ta kere para riba e hecho. Shell ta biniendo aden. Mi ta kere den e programa aki mes nos a papia cos aki, señor Dwight, caminda el a bin despues el a bisa no ta berdad, ta broyo nos ke crea. Pero ke tu bay Shell ta vislumbra ey Ta ta biniendo den. Un En por tiende ninga esei. konvensí, no? En lag'é ning'é no. Lag'é ninga ku Shell ta bin. Bis'é pone pretu riba blanku awe ku Shell no ta parti di LNG, e no ta parti di refineria, el a bisa kaba. Esei mi ta kere tambe. Pero LNG si no. Anto awor aki nos tin un kompetensia, nos ta bira rònt bira rònt no. Sint Croix no. A cumi a haña 1.4 biyon inverti awor ki pa nan habri nan refineria. Nan ta bay sòru pa mucho mas producto cu nos tin. Ke men di nan ta un competencia grandi pasobra nos ta sinta perde tempo drei rond drei rond anto nos ta laga otro hende bay cune. T'esey ta loke cu nos ta haci, demonisa cierto conan anto laga e pais sigui senk numa anto un otro un pais ta bisa tende ki si bosan ta bay nos si ta bay. Anto e asuntu di nos refineria ta un problema, e di ot di tres pila ta e turismo kaminda mi ke yega. Nos a bai un konferensia, un un kumbre e ta di un asosiashon di afroamerikanonan ku ta nan ta doño, nan ta operate di i nan ta sòru pa desaroyo. NAPHOD, nan yama. Nos a trese nan akinan na Kòrsou na 2016. Kuantu boycott nos a haña riba esei? Nos kier a trese komo plataforma pa tur stakeholders di turismo partisipá, network ei riba nan anto kuminsá stimulá e merkado aki. Pasobra ta un merkado no ku e ta e ta bal 63 bion. El a krese fei 2011 te ku 2018 di 46 pa 63 bion dòler. Nos no ta yando niun depchi fei dje. Pasobra nos no ta tap den e merkado aki. E merkado afroamerikano aki ta un merkado ku ta interesá den herensia, den kultura. Nos no ta bezig ta tap. Nos tin Bèrdat, tur. pasobra nos ta haña poko turista di koló fei Merka. Tin asta un organisashon, Mandela Foundation, un fundashon. Nan tambe tabata kiná na Kòrsou den e kumbre. Nan ta hasi estudionan unda e turistanan ta bai, kiko nan ke, kiko nan ta gasta, anto ta tin data riba Kòrsou. Ke men di Kòrsou pa nan ta un paraiso pasobra nos tin e historia kòrda bon. E afroamerikanonan ei no, diaspora ei, Kòrsou tabata sentro di distribushon. Ke men di si nan ke bai wak West Africa di unda a kue esklavonan bin ku nan Caribe, bo no ta kere ku nan lo ta interesá pa bin wak di unda E origen, tur e kosnan. nan a wòrdu Unda distribuí? kuminsá. Juist. Bo no ta kere ku e e komunidat hudiu na Merka ku ta grandi ta interesá di un sinagoge ku nos tin kinan ku ta mas bieu ku Estados Unidos, mas ku 500 aña? Definitivamente. Anto e grupo aki ta esnan ku ta gasta mas I nan ta en buska di destinashonnan nobo. Pero no, kiko a pasa? Laga no mi konta bo kon nan ta wanta nos ekonomia. Pasobra manera un hende bin ku un idea pa stimulá nos ekonomia, anto ora nan tin ku demonis'é, kibr'é, bòikòt'é, manera nan ke. Pasobra no, ta e ginetenan, e ginetenan, señor Dwight, tin ku sòru pa nan so haña entrada, anto niun grupito mas. Nos a invitá Minister Rhuggenaath pa habri e seminario, e honor ei nos a dun'é. Anto lag'é, mi ta ret'é di bisa ku no ta bèrdat. So mi ta kòrda bon bon unda m'a top'é ku m'a bis'é, tende, nos ta interesá den e komunidat aki, ta un merkado grandi, potenshal pa Kòrsou, nos ta paraiso, bo ta bini, bo ta habri e. E e summit, e cumbre, anto bo por network ei den. Corda bon. E di, no, no, asina aki, no, no, Marilyn, ami ta interesa den comunidad, community wise mi ta pensa. No pa un siman prome el a laga su secretaresse bel zeg af, no, ni e mes. Mi tabata Marilyn e dia, pero e siguiente bia mi no ta Marilyn mas, m'a bira ku ta secretaressa tin ku yama mi, Bisa bo anto por. e un por, e no por, e ta strobá, anto e no por manda un representante. Nos a bai hotel, anto mi ta menshoná e nòmber, Renaissance, e tempu ei. E doño di no, e no por haña nan, nan no por haña nan mes, den nos manera di pensa di stimula economia. Nan ta pensa otro ke men nan no por steun nos, anto si nos ke nos por huur un sala seka nan. Asina e cosa bai. Awe e doño mester a bende su dos hotelnan, esun aki na Corsou, esun na Aruba. Dje bon e ta sa con pa stimula economia di turismo pa yena su hotelnan ke no ta por a yena, e mester a bende nan. Ke meneer de Veer? Lo te ta doño na 2016, anto e si. Bo a komprendé ke men di pa mustra bo ku no ta bai pa e komunidat aki, ta bai pa un grupito ku ke ke mantené es e plaka den nan saku, sigui pluma chika e pueblo aki, anto kiko nan tin kunes ku e 25% ku ta kresiendo, ku ta biba bou di nivel di pobresa, ku tin yunan ku eigenlijk ta simianan pa bo pais krese riba dje, mata e simianan ei numa. Anto bo ta Pasobra. bisa nan ta kolaborashon di gobièrnu den esaki? Bon, ta mas ku klaro. Ora ku mi a menshoná e koki den parlamento, Rhuggenaath ta bira manera, ah, e ke mira di, ai no trese koki awoki. No, mi tin ku trese. Pasobra ora bo ta kana komo mandatario, kada un stap ku bo dal mi ta midi nan. Mi ta midi nan. Pasobra bo no ta kanando pa bo, bo ta kanando pa e pueblo. Anto si bo dal stap patras ku ta hiba e pueblo aki patras, mi ta midi nan tambe. Ke men di, Señor Rhuggenaath, mi no tin niun problema ku e persona, atrobe niun di e hendenan para dilanti mi tin problema ku nan persona. Asta Dios ta bisa bo pordoná nan, pasobra nan sa ki nan ta bezig ku nan. Nan akshonnan tin bo molostiá. Sigur, anto nos ta keda para kaminda nos ta bisa nos ta bai duna nos aporte, nos ta dunando nos aporte, so nos ta riba mishon. Movementu Progresivo ta riba mishon. Bon ta deskribiendo un situashon muchu alentador pa e komunidat aki. Sí, señor, ta nos ta Mi ta, bayendo. nos ta deskribiendo loke unda nos ta pará. Awor, unda nos ta bai, esei ainda e pueblo tambe tin den su man. Anto nos a kuminsá kana kaba, pasobra si bo no kana, ora bo keda sintá manera leproso, Bo ta peresé. Bo tin ku kuminsá kana, lanta kana. I nos ta bai duna, nos ta dunando kaba e pueblo den kada un enkuentro ku nos tin. Un bia pa luna nos ta riba kaya, nos ta bai den pueblo. E promé enkuentro tabata Montaña Abou. Nos a haña mas ku sinkuenta hende. Sini, bin skucha. Bin midi nan preshon, bin pisa. Duna nan informashon. Kon, asta, kiko ku nan ke sa. Ki tereno ku nan ke subi, nan tin pregunta, kontesta t'ei pa nan. Pasobra nos ta empoderá nan. Anto nos ta bai awor aki, dia diesnuebe nos ta bai ta na Kraké. Pues, nos ta sigui kana tanten Na ku. unda na Kraké? Na Kraké mi ta duna bo e adrès un djis aki. Sí, sí, sí. Anto e rei Pa na kas di famia Sambo nos ta bai nos ta duna nos informashon na einan pero mi ta duna bo e number di Sa mi ta e. kere nan sa tur na ta kas di famia Sambo si pasobra segun mi einanan ta uniko famia Sambo ku tin ta einanan naturalmente. Anto e famia ei ta un famia luchadó ku tambe ta kere den Kòrsou ku tambe ta kere ku nos meresé otro anto t'esei ta loke ku nos ta bai sigui hasi. Señor a bisa Moses, no? Moses di den Bijbel. A bisa Moses, ki bo tin den bo man? Moses ta tin un palu den su man. Ke palu ei el a dal un baranka den desierto kaminda no ta tin awa, awa a sali. Awel, Moses ku MP nos tin konosementu den man. Anto esei nos ta bai duna e pueblo empoderá por nada, gratis. Anto nos ke wak ken ta stòp nos? Sí, sí. I boso a tende e proseso ei kaba, Nos a naturalmente. kuminsá kaba, pasobra nos a bisa na fe dia di bandera. Hopi hende no a komprondé e speech. Mi speech tabata simpel, e tabata ku nos ta deklará un otro era riba e nashon aki. Nos ta proklam'é. Un otro era. Ta nifiká e direkshon ki nos no ta sigui. Anto nos a bisa tambe ku nos a kambia nos strategia. Ke men nos strategia ta di konstruí, anto nos ta bai seke e piedranan ku ta den pueblo. E barankanan chikitunan ei lo konstruí e Kòrsou ku mañan lo disfrutá berdaderamente di un Kòrsou pa bisa bo ta digno di ta yu Kòrsou. Ta kuestion di tempu si. E ta tempu, nos tin pasenshi. Nos tin pasenshi. Importante naturalmente. Mi señora ta wak naturalmente cua ta e siguiente presentacion di nan y nan ta na Kraké. Ta wak e adres y ma hay algun pregunta y remarkenan pa señora mi mester bisa nan mi duna señora chens pa e wak e adres y na Kraké pa nos. Tin un ku ta bisa ku el a komprendé señora bon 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 anto el a komprendé señora bon bon anto tur shimaru ku ta hecha anto no so e ta bisa ke men ku ounke ke politiko ke hasi lo korekto pa hiba pueblo dilanti e grupo di poder ta sòru pa esaki no tuma lugá señora nan ta Korektamente asina pasobra ta interes di e grupo di poder ta wòrdu sirbi no interes di e pueblo manera nos a bisa. Pueblo no ta na promé lugá, pueblo ta na último lugá. Ami no ta kere den niun polítiko mas un ta bisa aki pasobra tur ora nan ta for di gobièrnu nan sa tur kos pero ora nan ta den gobièrnu nan ta hasi e mesun kos e kos ei nan tende mas be bin dilanti. Mi ta komprondé pasobra ta loke ku a bin ta ripití. Ta p'esei nos a kuminsá kana awor aki. Nos no ta warda pa nos ta den gobièrnu. E konosementu ku nos tin, e kultura di salú ku nos ta propagá aki, pasobra ta esei nos ta kanando kuné. Kiko ta un kultura di salú? Ta un forma di apliká kambionan chikitu den bo estilo di bida ku ta trese kambionan grandi pa ku bo salú. Anto si nos no tin hende, no, nos no tin gobièrnu. Si nos no tin hende, nos no tin un nashon. Pues nos ta kuminsá n'e hende. Anto te loke ku nos tin, nos ta duna pa e hende por bira un hende fuerte, anto un hende. ku por pensa, ku tin e toolsnan p'e pensa, un hende ku niun hende no por kue bòlte links rèchts mas manera e ke. Un hende ku ta digno di su mes, pasobra nos a bin ta kere tambe ku nos no ta bal. Otro kosnan di eksterior ta mion ku nos. Tur eseinan, nos tin ku traha na e kosnan ei. Anto nos ta trahando na nan. Anto esei nos ta duna. Pues, ku nos ta den gobièrnu òf no den gobièrnu, pa nos, nos ta riba mishon. Importante. Anto e adrès ta Kraké 45, shonnan. Pa mi shonnan ta na altura. Seis or di tardi. Dia diesnuebe. Seis or di tardi, dia diesnuebe. Seis or di tardi, dia diesnuebe, un djadumingu. Movementu Progresivo serka nan. Movementu Progresivo serka nan. Nos t'ei, nos ta midi. Presion, nos ta pisa nan, nos ta duna conseho y nos ta duna naturalmente mas cu nan cua conocimento. Un cos si, mi ke un expresion di bo na final aki riba dje, bo ta casi un doom scenario pa pa describi ke manera di actua di gobierno etc. Mi ke men di ata mi riba e barco awor señor anto nos ta bay ta bay dal den un baranca, un manera pa desvia e barco aki anto. Kisas E programa aki lo ta un pa desvia. Ojalá ku nos tin e poder pa yama riba konsenshi di esnan sintá den posishon ku no ta riba mishon pa nan kuminsá kana riba mishon. Kisas esei lo trese nos un kambio muchu mas lihe. Si bo djis bira wak e pueblo, wak e pueblo su sufrimentu, no por ta difísil sintá riba e posishon ei. pa bo asumí bo mishon. Señora Moses, mi ta gradisié pa ta te awe meinta serka nos, miembro di Parlamento pa Movementu Progresivo. Oyentenan pa nos un placer. Oyentenan danki. Punto di Enfoke, tur dia djis despey noticia pa profundisa riba loke realmente ta noticia. Punto di Enfoke, tur dia djis despey noticia. Hey bo sa bon bon cu bo ta un campeon Scuchando bo emisora cu mas cariño y di pueblo Corsou bo ta campeon Dushi isla bo ta Mas 99 grab'e den bo mente Excelente 99.7 Mas 99. Y tin, tin pisca, tin pisca naturalmente dilanti di e oficina di Robbie's Lottery na Schelpwijk, tin pisca mero, tin pisca cora. Acudi bay busca bo dradu, presente nan na Schelpwijk, ta schuins dilanti oficina di Robbie's Lottery, bo ta den area di Tricero, bo ta den Brievengat, kisas bo ta den area di Jongbloed, Ronda klep i bisendario akudí na Schelpwijk ei bo piská t'ei bai buska di bo. Flow ta apresiá e honor pa wòrdu risibí na bo kas i pa ta parti di bo entretenimentu i komunikashon. P'esei nos ke tuma tempu pa papia ku bo i komprondé abo, nos kliente, pa asina hasi bo eksperensia aun mas mihó. Introdu.